Al-Iman TV, sarana penyubur keimanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين والمسلمات رحمني ورحمكم الله. Para pendengar Radio Al-Iman dan para pemirsa Al-Iman TV dimanapun anda berada, alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmat dan nikmatnya yang tak terhingga dan tak terhitung. Maka wajib bagi kita sebagai muslim untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mempergunakan hal-hal yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan ketaatan kepadanya. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahmakumullah. Kita melanjutkan pembahasan kita dalam kitab Taisir al-Allam Syarah Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, di mana pembahasan kita masih berkisar tentang Babul Mawaqit, yaitu hal-hal yang berhubungan dengan waktu salat. Nah, pada kesempatan yang berbahagia ini kita akan melanjutkan pembahasan kita pada hadis yang ke-47. Disebutkan oleh mu'allif rahimanallahu wa iyyahu al-hadithu as-sabi'u wal-arba'una, hadis yang ke-47. Hadis ini akan menjelaskan kepada kita kapankah Nabi SAW melaksanakan salat yang 5 waktu atau salat fardu. Saya bacakan hadisnya. Wa Abu Minhal Sayyar bin Salamah qala dakhaltu ana wa abi ala Abi Barzah al-Aslami faqala lahu abi kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktubata فقال كان يصلي الهاجرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس ويصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية ونسيت ما قال في المغرب وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها وكان ينتفل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه وكان يقرأ بالستين إلى المئة رواه البخاري ومسلم. حديث صحيح, diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis ini bersumber dari Abu Minhal Sayyar bin Salamah, bahwasanya Abu Minhal ini Sayyar bin Salamah, kunyah beliau ada Abu Minhal, namanya adalah Sayyar bin Salamah Ar-Rayahi Al-Basri, termasuk orang yang thiqah terpercaya di kalangan generasi para tabi'in. Beliau meninggal pada tahun 129 Hijriah. Qala, beliau berkata, dakhaltu ana wa abi ala Abi Barzah al-Aslami, bahwasanya aku, yaitu Abu Minhal, dengan ayahnya dengan ayahku masuk kepada Abu Barzah al-Aslami, seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Nuzulah bin Ubaid al-Aslami yang meninggal pada tahun 65 Hijriah di Basrah di Irak. Faqala lahu abi, lalu kata Abu Minhal, berkatalah ayahku, yaitu Salamah ar-Rayahi al-Basri, ayahku berkata kepada Abu Barzah al-Aslami, "Kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktubata?" Bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat fardu? Al-maktubah ay al-mafruḍah. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat fardu? Faqala, lalu Abu Barzah al-Aslami menjawab pertanyaan dari Salamah ar-Rayahi al-Basri tersebut. Beliau berkata, "Kana yusallil hajirata allati tad'unaha al-ula hina tadhhadu asy-syamsu." Bahwasanya yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat zuhur itu yang kalian sebut dengan al-ula. Ya. Al-ula, yaitu solat yang pertama. Yang dimaksud al-ula yakni salatul zuhur, yaitu waktu salat zuhur. Karena disebutkan di sini li'anna awwalu salatin aqamaha Jibril lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena salat zuhur itu adalah merupakan salat yang pertama kali yang didirikan oleh Jibril alaihi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendirikan salat zuhur, sehingga dikatakan salat zuhur dengan salat al-ula, itu salat yang pertama. Kapan dilaksanakan salat zuhur tersebut? Kata Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu taala anhu, yaitu hina tadhhadu asy-syamsu, ketika matahari bergeser ke barat. Di sini sebutkan tadhhadu asy-syamsu tazulu an wasatis sama ila jihatil gharbi, ketika matahari itu menyingsing, ya, dari pertengahan langit menuju ke arah barat. Yakni bahwasanya matahari, ya, ketika itu pelaksanaan salat zuhur ketika matahari itu bergeser ke arah barat. Kemudian yang kedua, wa yusallil asra, dan yang kedua adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat asar. Thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsal madinati wasyamsu hayyatun. Waktu yang kedua yaitu waktu salat asar. Ya, setelah melaksanakan salat asar, kata Abu Barzah al-Aslami, ya, salah satu di antara kami pulang ke rumahnya fi aqsal madinati, ya, di ujung kota Madinah, ya, di ujung kota Madinah, wasyamsu hayyatun, sedangkan matahari dalam keadaan masih panas. Ya, sebutkan di sini hayyatun, yang masih hidup, maksudnya di sini sebutkan yaitu quwwatu athari hararatiha wa inaratiha, bahwasannya matahari saat itu masih kuat panasnya, ya, matahari masih kuat panasnya, demikian pula cahayanya tentunya. Ya, itu waktu pelaksanaan salat asar. Ya. Jadi Nabi SAW selesai melaksanakan salat asar itu, matahari masih kuat, ya, cahayanya, demikian pula bekas dari panasnya, panas dari matahari tersebut. Kemudian kata beliau, Wa nasitu ma qala fil maghribi. Dan aku lupa. Aku di sini adalah disebutkan oleh syurahul hadis, yang lupa adalah Abu Minhal. Yang lupa adalah Abu Minhal. Ya. Yaitu sebagai perawi hadis di sini, Abu Minhal lupa apa yang dikatakan oleh Abu Barzah. Wa nasitu ma qala fil maghribi, dan aku lupa apa yang dikatakan tentang salat maghrib. Dan tentang salat maghrib ini sudah dijelaskan pada hadis yang lalu, yaitu hadis Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma. Kata bahwasanya kata beliau disebutkan dalam hadis tersebut, wasyamsu idza wajabat, awal maghriba idza wajabat, wal maghriba idza wajabat ay gharabat. Pelaksanaan salat maghrib itu adalah ketika matahari itu adalah tenggelam. Wa kana yastahibbu an yuakhkhira min al-'isha'i allati tad'unaha al-'atamata. Kemudian waktu yang keempat, ya, yaitu wa kana yastahibbu, beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam suka an yuakhkhira min al-'isha'i allati tad'unaha al-'atamata. Beliau sallallahu alaihi wasallam suka mengakhirkan waktu salat yang kalian sebut dengan atamah, ya, karena waktu isya yang lebih afdal adalah diakhirkan. Seandainya bukan karena memberatkan ya umatnya, tentu Nabi SAW lebih mengutamakan waktu yang paling afdal untuk salat isya, yaitu diakhirkan, yaitu sepertiga malam terakhir. Tetapi karena ya beliau tidak mau memberatkan umatnya, sehingga beliau sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat isya ya di awal waktu. Wa kana yakrahu an-nauma qablaha, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tidak suka tidur sebelum waktu isya, takut-takutnya nanti kebablas, kelewatan salat isya'nya, tidak mendapatkan salat berjamaah, sehingga Nabi SAW tidak suka tidur sebelum salat isya. Wal haditsa ba'daha, demikian pula beliau Nabi SAW tidak suka berbincang-bincang ya setelah salat isya, ya, takutnya yaitu kelewatan juga sampai bergadang ya, sampai kelewatan ya salat subuhnya. Ya, dan ini banyak sekali terjadi di kalangan sebagian kaum muslimin, ya, berbincang-bincang, bergadang yang tidak ada manfaatnya, ya, bahkan berbuat perbuatan yang haram, ya, sehingga terlewatkan sholat subuhnya. Oleh karena itu Nabi SAW tidak suka berbincang-bincang, bergadang, ya, di setelah salat isya, kecuali kalau ada manfaatnya, misalkan menuntut ilmu atau mudzakarah, muraja'atud durus, mempelajari ya, atau hal-hal yang bermanfaat. Lain halnya dengan hal tersebut. Kemudian waktu yang kelima, wa kana yantafilu min salatil ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Waktu yang kelima yaitu waktu salat subuh. Ya, wa kana yantafil ay yansarifu. Ya, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai dari salat subuh, ya, salat fajar hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Ketika seseorang itu mengenal orang yang duduk di sebelahnya atau mengenal temannya. Ya, jadi masih gelap, Nabi SAW setelah salat subuh selesai, ya, baru di kalangan para sahabat Rasulullah SAW mengenal orang yang duduk di sebelahnya. Di zaman dulu tidak seperti penerangan zaman sekarang, ya, maka kita wajib untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hampir 24 jam kita bisa memanfaatkan penerangan, dan ini adalah merupakan salah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di zaman dahulu tidak sedemikian pula. Tidak demikian, sangat sederhana, ya. Sehingga disebutkan di sini Nabi SAW setelah salat subuh, ya, baru di antara mereka itu mengenal orang yang duduk di sebelahnya. Kemudian disebutkan di sini wa kana yaqra'u bis-sittina ilal mi'ati, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu taala anhu, beliau sallallahu alaihi wasallam kalau salat subuh itu membaca sekitar 60 sampai 100 ayat, ya, 60 sampai 100 ayat. Ini yang dikabarkan dan sampai kepada kita ya tentang waktu-waktu yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahmakumullah. Ada beberapa hal yang disebutkan oleh Syekh rahimanallahu wa iyyahu tentang faedah dari hadis Abu Minhal ini. Yang pertama disebutkan oleh Syekh rahimanallahu wa iyyahu bayanu awwali awqatis salawatil khamsi wa anna akhira juz'in min waqti ayyi salatin huwa awwalu juz'in min waqti salatil lati ba'daha laisa baina waqtayhima waqtun fasilun. Kata beliau, hadis ini, hadis Abu Minhal menjelaskan kepada kita yaitu penjelasan awal waktu-waktu ya, awal waktu salat lima waktu atau penjelasan awal waktu salat lima waktu atau salat fardu. Ya. Wa anna akhiru juz'in min waqti ayyi salatin, dan menunjukkan pula hadis ini bahwasanya akhir dari waktu suatu salat huwa awwalu juz'in min waqti salatil lati ba'daha, dan itu adalah merupakan awal waktu dari salat setelahnya. Ya, setelah habis maghrib maka masuk waktu Isya. Laisa baina waqtayhima waqtun fasilun, dan tidak ada di antara kedua waktu tersebut yaitu ada jeda waktu, tidak ada. Kemudian beliau mengomentari ya, di footnote ini dikatakan beliau dhahara lana anna baina salati al-fajri wa salati adh-dhuhri fasilun tawilun. Ya, kemudian jelas bagi kami bahwasanya antara salat subuh dengan salat dhuhur itu ada jeda waktu yang panjang. Ya. Wa huwa min waqti tulu'is syamsi ila zawaliha, yaitu mulai terbitnya matahari sampai tergesernya atau menyingsingnya matahari itu. Wa huwa laysa min waqtil fajri wala waqtil dhuhri, dan hal itu adalah bukan waktu subuh, demikian juga bukan waktu dhuhur, itu waktu duha itu bukan waktu subuh dan juga bukan waktu dhuhur. Demikian yang diungkapkan oleh Syekh rahimanallahu wa iyyahu. Kemudian yang kedua, bayanu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha fi awal waqtiha 'ala al-isya. Hadis ini menjelaskan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat fardu itu di awal waktu kecuali salat isya. Ya, kecuali salat isya. Yang ketiga, innal afdala fil isya'i at-ta'khiru ila akhir waqtiha al-mukhtar wa huwa nisful layli lakin taqayyada aw tuqayyadu afdaliyatu ta'khir al-isya'i bi'adami al-mashaqqati 'ala al-musallina kama taqaddama. Syekh menjelaskan poin yang ketiga dari hadis atau intisari dari hadis Abu Minhal ini bahwasannya untuk salat isya al-afdal yang lebih utama yaitu at-ta'khiru ila akhir waqtiha al-mukhtar, yaitu mengakhirkan dari waktu yang terpilih ya. Jadi waktu isya, pelaksanaan salat isya yang afdal adalah mengakhirkan waktu isya tersebut atau waktu salat isya tersebut. Wa huwa nisful lail, yaitu pertengahan malam ya, jam 11 malam misalkan ya. Lakin taqayyada afdaliyatu ta'khiril isya'i bi'adamil masyaqqati 'alal musallin. Nah, ini yang menjadi catatan adalah ya bahwasannya keutamaan mengakhirkan salat Isya itu selama tidak memberatkan para orang-orang yang salat Isya, yaitu kaum muslimin, ya. Selama hal itu tidak memberatkan, maka yang lebih afdal adalah pertengahan malam atau setengah malam, jam 11, ya, lalu jam 10 atau jam 11. Tapi kalau hal itu memberatkan, maka hendaknya salat Isya itu diawalkan sebagaimana kita laksanakan. Kita mengawalkan salat Isya, karena kalau diakhirkan hal itu adalah memberatkan kaum muslimin atau memberatkan orang-orang yang hendak salat, sehingga Nabi SAW juga mengawalkan waktu pelaksanaan salat Isya. Ini batasan yang semacam ini harus diketahui, harus kita yakni memahaminya, ya. Kalau hal itu tidak memberatkan, maka afdalnya untuk salat Isya adalah pertengahan malam, nisful lail, pertengahan malam. Tetapi kalau hal itu memberatkan, maka hendaknya salat Isya itu di awal waktu sebagaimana Nabi SAW melaksanakannya. Yang keempat, karahiyatun naumi qabla salatil isya'i li'alla yudayyi'al jama'ata au yuqi'aha ba'da waqtihal mukhtar. Yaitu yang keempat, makruh hukumnya, ya, makruh hukumnya tidur sebelum salat Isya. Karena hal itu akan, kalau hal itu orang tidur nyenyak, enak tidurnya, sehingga hal itu akan menyebabkan dia akan meninggalkan, ya, meninggalkan salat Isya berjamaah, atau bahkan dia menjatuhkan, ya, atau menjatuhkan dari waktu yang terpilih atau waktu yang afdal. Jadi makruh hukumnya, ya, untuk tidur sebelum salat Isya. Nah. Kemudian yang kelima, karahiyatul hadithi ba'daha li'alla yanama an salatil layli au an salatil fajri jama'atan. Lakin karahiyatul hadithi ba'dal hadithi au ba'dal isya'i la tansahibu ala mudhakaratil ilmin nafi'i awal ishtighali bimasalihil muslimina. Kata beliau bahwasanya makruh hukumnya berbincang-bincang, ngobrol, ya, setelah waktu Isya, ya. Kenapa? Li'alla yanama an salatil laili, agar dia tidak ketiduran untuk melaksanakan salat lail, salat malam atau salat tahajud. Wa an salatil fajri jama'atan, atau biar tidak kelewatan untuk melaksanakan salat berjamaah. Lakin karahiyatul hadithi ba'dal isya'i, akan tetapi makruhnya berbincang-bincang, ngobrol setelah salat Isya itu la tansahibu ala mudhakaratil ilmin nafi' au ishtighal bi masalihil muslimin. Tetapi, ya, makruhnya berbicara, ngobrol setelah Isya itu tidak terseret atau tidak melibatkan, ya, tidak terseret dalam hal-hal mudhakaratul ilmin nafi', untuk bermudzakarah, untuk mengulang dan mengulang, ya, ilmu yang bermanfaat. Misalkan ketika ujian, maka dia harus murajaah, dia harus mengulang pelajarannya. Ya, hal ini adalah tidak termasuk, ya, yang dimakruhkan. Au al-ishtighal bi masalih muslimin, atau dia mengurusi permasalahan-permasalahan untuk kepentingan kaum muslimin, ya. Maka hal ini adalah tidak termasuk hal yang dimakruhkan. Hanya saja, ya, kalau kita melihat sebagian orang yang menghidupkan malamnya atau bergadang, ya, dalam hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, mendengarkan nyanyian, melihat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini sangat disayangkan sekali, padahal di waktu-waktu itu adalah turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala turun ya ke langit bumi ini seraya mengatakan hal min mustaghfirin faghfir lahu. Apakah ada orang yang meminta ampun kepadaku, pasti aku akan ampuni. Apakah ada orang yang meminta, pasti aku akan berikan. Apakah ada orang yang berdoa, pasti aku akan istijabai. Ya. Maka hendaknya di waktu-waktu yang semacam itu adalah kita pergunakan untuk hal-hal yang bermanfaat, baik itu manfaat dunia maupun manfaat akhirat kita. Ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahmakumullah. Kemudian yang keenam, qauluhu wallati tad'unaha al-atamah dalilun ala karahiyati tasmiyati salatil isya'i bil atamah. Ungkapan yang kalian menyebut dengan atamah ya, ini sebagai dalil, yakni atamah yakni salat isya, sebagai dalil bahwasannya makruhnya menamakan salat isya itu dengan sebutan atamah. Wa qad jaa fi sahih muslimin marfu'an la yablughannakum al-a'rabu ala ismi salatikum fa innaha fi kitabillahi al-isya wa kana Ibnu Umar yaghdabu min hadhihi at-tasmiyah, sebagaimana disebutkan dalam Sahih Muslim secara marfu' la yaghlibannakum al-a'rabu ala ismi salatikum, dan hendaknya janganlah orang A'rab yaitu orang Badu mengalahkan kalian untuk menamakan salat kalian itu ya, fa innaha fi kitabillahi al-isya, karena sesungguhnya salat isya tersebut ya, sesungguhnya dan disebutkan di dalam kitabullah, bukan atamah tetapi al-isya ya. Oleh karena itu Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu tidak suka, bahkan beliau marah dengan sebutan atamah tersebut ya. Jadi nama yang disebutkan dalam Al-Quran ada salat isya, bukan sebutan dengan atamah. Yang ketujuh, an yuqi'a salatul aw salatul fajri fi ghalasin haitsu yansarifu minha wal rajulu la ya'rifu illa man bijanibihi ma annahu yaqra'u fi salatiha fi 60 ayatin ila al-mi'ah, yaitu memastikan ya, memastikan dan mewajibkan salat subuh itu dalam keadaan masih gelap. Haitsu yansarifu minha, di mana ketika dia selesai dari salat subuh tersebut, ar-rajulu la ya'rifu illa man bi janibihi ma annahu yaqra'u min salatiha min 60 ayat ila mi'ah. Bahwasanya seseorang tidak mengetahui kecuali ya orang yang di sampingnya. Jadi Nabi SAW melaksanakan sholat subuh itu masih kondisi masih saat gelap ya, sehingga seorang tidak mengetahuinya ya, kecuali Nabi SAW dan para sahabatnya sudah selesai melaksanakan sholat subuh tersebut ya, dan Nabi SAW membaca dalam sholat subuh tersebut antara 60 sampai 100 ayat. Kemudian yang ke-8, fadilatu tatwili qiraati fi salati subhi. Ya, ini menunjukkan keutamaan untuk memanjangkan bacaan dalam salat subuh. Ini sebagian di beberapa masjid ya, itu disayangkan di salat subuh membaca surat yang pendek. Walaupun salatnya adalah sah, membaca inna a'tainakal kautsar yang 3 ayat itu dalam salat subuh ya, walaupun salatnya adalah sah ya, tetapi itu adalah menyelisihi sunnah Nabi SAW. Nabi SAW melaksanakan salat subuh itu dengan bacaan yang relatif lama, agak lama, 60 sampai 100 ayat ya. Maka ini hendaknya harus diperhatikan khususnya para imam ya, untuk di waktu subuh hendaknya dipanjangkan atau diagak panjangkan bacaannya, sehingga hal itu juga memberikan kesempatan untuk jamaah yang lainnya yang masih belum datang, dengan bacaan yang panjang mereka akan mendapatkan rokaat, ya, sehingga tidak terlambat. Dan itu yang dipraktekkan oleh Nabi SAW. Sebenarnya kita dengarkan bersama tadi itu, Nabi SAW sebenarnya disebutkan oleh Abu Barzah tadi al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi SAW dalam salat subuh membaca 60 sampai 100 ayat. Kemudian yang terakhir, yang ke-9 disebutkan oleh Syekh rahimanallahu wa iyyahu, wa fihi an yanbaghiya liman su'ila an ilmin wa huwa la ya'lam an la yastankifa min qawli la a'lamu li'anna al-ifta'a an jahlin qawlun 'ala Allah bila ilmin. Bahwasannya hadis ini juga menjelaskan, ya, seyogyanya bagi orang yang ditanya tentang suatu ilmu dan dia tidak tahu tentang jawaban tersebut, maka hendaknya jangan sombong, jangan congkak untuk mengucapkan la a'lamu, aku tidak tahu, aku tidak mengerti atau tidak tahu. Li'annal ifta'an jahlin qaulun 'ala Allah bila ilmin. Karena berucap atau memberikan fatwa dengan dasar kejahilan, itu berarti dia berucap atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa didasari dengan ilmu. Wattawaqqufu minal 'alimi 'amma la ya'lam laisa naqsan fi haqqihi bal syarafun 'azimun. Ya, bahwasanya sikap menahan diri dari seorang yang alim, dari orang yang berilmu tersebut, dari apa-apa yang dia tidak ketahui, bukan merupakan suatu kekurangan, ya, dari orang alim tersebut, bal syarafun azim, akan tetapi itu adalah merupakan kemuliaan yang agung. Dia tidak sembarangan untuk berfatwa, dia tidak menjawab sembarangan, ya, tanpa didasari dengan ilmu. Kalau tidak tahu, dia mengatakan la a'lam, aku tidak tahu, wallahu a'lam, Allah Subhanahu wa ta'ala lebih tahu, ya. Allah Subhanahu wa ta'ala lebih tahu, dan itu sama sekali tidak mengurangi, ya, keagungan orang tersebut. Bahkan dia sangat berhati-hati untuk, ya, mengucapkan atau berfatwa. Ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Kita lanjutkan hadis berikutnya. Qala al-mu'allif rahimanallahu wa iyyahu al-haditsu as-samin wal arba'una. Hadis yang ke-48. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yaumal khandaqi mala Allahu quburahum wa buyutahum naran kama shaghaluna 'anis salatil wusta hatta ghabatish syamsu. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. وفي لفظ لمسلم شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر ثم صلاها بين المغرب والعشاء. وله عن عبد الله بن مسعود قال حبس المشركون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة العصر حتى احمرت الشمس أو اصفرت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر مَلَأَ اللَّهُ أَجْوَافَهُمْ وَقُبُورَهُمْ نَارًا أَوْ حَشَى اللَّهُ أَجْوَافَهُمْ وَقُبُورَهُمْ نَارًا. رَوَاهُ مُسْلِمٌ. Hadis ini adalah hadithun sahih. Riwayat yang pertama yaitu riwayat Ali bin Abi Thalib, riwayatkan Imam Bukhari dan Muslim. Riwayat yang kedua yaitu riwayat Abdullah bin Mas'ud, diriwayatkan oleh Imam Muslim dan yang lainnya. Dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yaumul khandaq, beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika peperangan Khandaq, ya, atau peperangan Ahzab, ya, peperangan Ahzab. Disebutkan peperangan Ahzab karena orang-orang kufar berkelompok bergabung untuk memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang terjadi pada bulan Syawal pada tahun yang ke-5 Hijriah. Nabi SAW mendoakan kepada mereka, orang-orang musyrikin, mendoakan dengan keburukan. Seraya Nabi SAW menyatakan, Mala Allahu kuburahum wa buyutahum naran kama syaghaluna 'anis salatil wusta hatta ghabati syamsu. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengisi kuburan mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengisi rumah-rumah mereka dengan api. Kama syaghaluna 'anin naril 'an salatil wusta. Karena mereka telah menyibukkan sebagaimana mereka telah menyibukkan kami dari salat wusta, yaitu salat asar, hatta ghabatil asy-syamsu, sampai matahari itu tenggelam. Wa fi lafdhin li muslimin, dalam riwayat lain, riwayat Imam Muslim, syaghaluna 'anis salatil wusta salatil asri. Jelas sekali ya, yang dimaksud dengan salat wusta adalah salat asar. Mereka telah menyibukkan kami dari salat wusta, yaitu salat asar. Thumma sallaha bainal maghribi wal isya'i. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat asar tersebut, yaitu salat wusta tadi itu atau salat asar tadi itu, bainal maghribi wal isya'i, antara maghrib dan isya. Ya, dalam kondisi yang semacam itu, dan ini menunjukkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat perhatian dengan waktu salat. Ya. Beliau tidak mengakhirkan kecuali ada sebabnya yang darurat sekali dalam peperangan, dalam kondisi genting yang mana taruhannya adalah nyawa. Dan saat itu adalah yakni peperangan, yaitu peperangan Khandak atau Ghazwatul Ahzab, di mana telah berkumpul orang-orang kufar, musyrikin, untuk menghabisi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pengikutnya dengan jumlah yang besar sekali, di mana mereka ada 10.000 ya, pasukan, sementara kaum muslimin di saat itu adalah cuma 3.000. Tapi dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, mereka kalah. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengutus angin ya, dan topan ya, dengan tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala, sehingga kaum muslimin di saat itu dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahmakumullah. Kemudian riwayat yang kedua dalam riwayat Muslim dari sahabat yang mulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, "Habasal musyrikuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salatil asri." Bahwasanya orang-orang musyrikin telah menahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari salat asar, hatta marratish syamsu au isfarrat, sampai matahari itu memerah atau menguning. Ya, au di sini adalah syak dari rawi. Ya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, syaghaluna an salatil wusta salatil asri. Mereka orang-orang musyrikin telah menyibukkan kami dari salat wusta, yaitu salat asar. Mala Allahu ajwafahum wa kuburahum naran. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengisi perut mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengisi kuburan mereka dengan api. Kemudian disebutkan di sini au, atau ini juga dari syak dari perawi, yaitu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Hasyallahu ajwafahum wa kuburahum naran. Semoga Allah Subhanahu wa taala ya, mengisi ya, memenuhi perut mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengisi dan memenuhi kuburan mereka dengan dengan api. Ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahmakumullah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang salat wusta yang dimaksud adalah salat asar, dan itu adalah salat yang paling baik. Disebutkan di sini salatul asri allati hiya afdhalus salawat, termasuk salat yang paling utama. Kemudian di sini disebutkan ikhtilaful ulama, perbedaan pendapat para ulama. Ikhtilaful ulama fil muradi bil wusta allati hathallahu 'ala al muhafazati 'alaiha bi qawlihi hafizu 'ala as salawati was salatil wusta. para ulama berbeda pendapat ya tentang maksud dari al-wusta. Ya, al-wusta yang di tengah ya, yang mana Allah Subhanahu wa taala menganjurkan untuk senantiasa menjaga salat yang di tengah tersebut, yaitu salat asar dalam firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 238, hafidu 'alas salawati was salatil wusta. Ya, peliharalah ya salat-salat tersebut, salat lima waktu itu, dan peliharalah juga salat yang di tengah, yaitu salat asar. Disebutkan di sini perbedaan para ulama ini banyak pendapat, ala aqwalin katsiratin dzakaraha Asy-Syaukani ala 17 qaulan. Banyak silang pendapat sekali di kalangan para ulama tentang salat wusta ini. Disebutkan Al-Imam Asy-Syaukani ada 17 pendapat. Wa dzakara adillatahum wa laysa bina hajah ila dzikri syai'in min dzalika khasyatal italati wa qillatil faidatil matlubah. Disebutkan juga dalil-dalilnya, tetapi buat kita ya tidak butuh hal itu untuk menyebutkan ya hal tersebut karena takut nanti panjang dan faedahnya sedikit. Ya, faedah yang diharapkan itu sedikit. Walladzi tadullu 'alal alaihi al-ahaditsu as-sahihatu as-sarihatu wa ilaihi dhahaba jumhurus salafi wal khalaf annal murada biha salatul asri. Ya. Wa ma 'ada hadza al-qaul fa huwa dha'ifud dalalati wa saqitul hujjati. Nah. Jadi kesimpulannya dari pendapat-pendapat yang banyak tersebut, kata Syekh rahimanallahu wa iyyahu, yang ditunjukkan dari dalil-dalil yang sahih, yang sarih, yang jelas, dan demikian pula pendapat jumhur ulama, jumhurus salaf wal khalaf. Ya, jumhur salaf wal khalaf di antara jalan para fuqaha wal muhadditsin yaitu Abu Hanifah dan al-Imam Al-Mubajjal Ahmad bin Hanbal ya berpendapat annal murada biha salatul asri, yang dimaksud dengan hafidu 'ala salati as-salawati was salatul wusta yaitu salat asar. Yang dimaksud dengan salat wusta, salat yang di tengah itu adalah tidak ada lain kecuali salat asar, dan ini adalah pendapat yang rajih. Sebagaimana Nabi SAW sebutkan tadi itu syaghaluna an salatil wusta salatil asri. Ya, jadi yang dimaksud dengan salatul wusta yaitu salatul asri. Wa ma 'ada hadzal qaul fa huwa dha'ifud dilalati sakitul hujjati. Dan adapun selain ini pendapat ini maka itu adalah dhaif ya, dan tidak bisa digunakan sebagai hujjah. Ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahmakumullah. Jadi kesimpulannya dari ikhtilaful ulama ini tentang ayat hafidu 'alas salawati was salatil wusta, jagalah, perihalalah salat yang lima waktu itu dan salat yang di tengah. Yang dimaksud salat tengah adalah salat asar. Apa faedah yang bisa kita ambil dari hadis ya yang kedua ini? Disebutkan oleh Syekh rahimanallahu wa iyyahu, yang pertama, innal murada bis salatil wusta salatul asri. Yang dimaksud dengan salat wusta adalah salat asar. Lima jaa fi sahihaini an aliyin qala kunna naraha al fajra hatta sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu yaumal ahzab syaghaluna an salatil wusta salatil asri. Disebutkan dalam sahihain, sahih Bukhari dan sahih Muslim, dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu bahwasanya beliau berkata, dulu kami berpendapat yang dimaksud dengan salat wusta itu adalah salat subuh. Sampai aku mendengarkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika peperangan Ahzab, peperangan Khandaq. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syaghaluna an salatil wusta salatil asri." Mereka orang-orang musyrikin telah menyibukkan kami dari salat tengah, salat di tengah yaitu salat asar. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang menafsirkan tentang salatul wusta yang dimaksud adalah salatul asri. Wa qala Ibnu Athir berkata, sumiyat salatul wusta li'annaha afdalus salati wa 'adhamuha ajran. Dikatakan salat wusta karena salat wusta itu atau salat asar itu adalah salat yang paling afdal dan pahalanya yang paling besar. Walidhalika khassat bil muhafadati 'alaiha. Oleh karena itu Allah SWT mengkhususkan untuk senantiasa menjaga salat asar tersebut, karena acap kali salat asar itu diakhirkan atau diremehkan. Ya, orang pulang dari pekerjaannya ya capek istirahat ya, sehingga kelewatan istirahatnya sampai tidak bangun kecuali setelah maghrib. Berarti salat asar padahal dia belum salat asar. Ya, acap kali sebagian orang semacam itu, atau di perjalanan ya, sehingga terlewatkan salat asarnya ya. Lain halnya dengan musafir. Nah, musafir mempunyai hukum tersendiri. Tapi yang kedua, jawazu ta'khiri salati an waqtiha li'adami tamakkuni min adaiha. Diperbolehkan untuk mengakhirkan salat dari waktunya ya, karena tidak memungkinkan untuk melaksanakannya, sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan peperangan, genting sekali, yang mana taruhannya adalah nyawa, sehingga Nabi SAW mengakhirkan salat asar itu setelah tenggelamnya matahari. Bahkan dalam riwayat lain, hatta asfarrat, ya, wasfarrat, wahmarrat, memerah, matahari itu memerah, atau matahari itu menguning, atau memerah. Nah, dalam riwayat lain, setelah salat maghrib, antara salat maghrib dan salat isya. Kemudian yang ketiga, wala'alla hadza qabla an tusyra'a salatul khaufi fa innahum umiru ba'da dzalika bis salati rijalan wa rukbanan. Kemungkinan hal itu ya disyariatkannya sebelum disyariatkannya salatul khauf, salat takut dalam kondisi genting ya, dalam keadaan peperangan misalkan. Fa innahum umiru ba'da dzalika bis salati rijalan aw rukbanan, dan sungguhnya mereka itu diperintahkan setelah itu untuk melaksanakan salat walaupun dengan ini berjalan atau berkendaraan. Qala al-qadhi'iyat mengatakan akharaha qasdan wa salatul khaufi nasikhatun li hadza. Nabi SAW mengakhirkan salat asar itu sengaja ya, dan salat khauf ya, salat khauf sebagai penghapus dari hal tersebut. Qala Ibnu Hajar wa hadza aqrab wala siyama wa qad waqa'a 'inda Ahmad bin Nasa'i fi hadithi Abi Sa'id anna dhalika kana qabla an yanzilallahu fi salatil khaufi fa in khiftum farijalan aw rukbana. Ibnu Hajar mengatakan pendapat ini adalah pendapat yang lebih dekat ya, lebih dekat dengan kebenaran. Apalagi sudah disebutkan oleh Al-Imam Ahmad dan Imam Nasa'i dalam hadis Abu Sa'id bahwasannya hal itu adalah sebelum Allah SWT menurunkan tentang disyariatkannya salatul khauf. Ya, disebutkan dalam surat Al-Baqarah ayat yang ke-239. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, apabila kamu dalam kondisi takut, dalam keadaan genting, dalam peperangan atau yang menakutkan, farijalan aw rukbanan, maka salatlah sambil berjalan ya, war aw rukbanan, atau salatlah ya dengan berkendaraan. Nah, dan ini pembahasan tentang salatul khauf ini akan ada di pembahasan yang khusus ya, pada hadis-hadis yang akan datang biidznillah ta'ala. Yang ketiga, inna man dhuhila anis salati fi waqtiha yusalliha idza dzakaraha. Sesungguhnya orang yang lupa ya, tidak ingat dari waktu dari salatnya ya, dari salat maka atau dari waktu salat tersebut, maka hendaknya dia ketika dia ingat ya, hendaknya dia segera menjalankan salat yang terlupakan tersebut. Semua yang disebutkan dalam hadis, man nasiya salatan falyusalliha idza dzakaraha la kaffarata laha illa dzalika. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wal haditsu sahihun. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang lupa suatu salat, falyusalliha idza dzakaraha, maka hendaknya dia segera untuk melaksanakan salat itu ketika dia ingat. La kaffarata laha illa dzalika, dan tidak ada kafarah kecuali hal itu saja. Jadi tatkala dia lupa kemudian dia ingat, ya, belum salat, maka di saat dia ingat itu segera untuk menjalankan salat yang terlupakan tersebut. Yang terakhir, yang keempat yaitu jawazud du'a 'ala adh-dhalimi biqadri dhulmihi li'annahu qisasun. Diperbolehkan untuk mendoakan keburukan bagi orang yang berbuat zalim atas kezalimannya, sesuai dengan kezalimannya, ya, karena hal itu adalah merupakan qisas, ya, ini balasan yang setimpal, ya. Oleh karena itu berhati-hatilah, jangan sampai kita berbuat zalim, karena adh-dhulmu dhulumatun yaumil qiyamah, karena kezaliman itu adalah kegelapan pada hari kiamat. Dan juga doa orang yang mazlum, orang yang terzalimi itu laisa bainahu wa bainallahi hijab, tidak ada batas, tidak ada tabir antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang yang terzalimi itu doanya apabila dia berdoa sangat manjur. Maka hendaknya kita senantiasa berhati-hati, jangan sampai kita berbuat zalim, baik itu zalim pada diri kita sendiri maupun zalim kepada orang lain. Demikian ma'asyal muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah, para pemirsa Al-Iman TV dimanapun Anda berada, yang bisa disampaikan pada kesempatan pagi hari ini, semoga yang sedikit ini ada manfaatnya bagi pemateri maupun para pemirsa serta pendengar Radio Al-Iman dimanapun Anda berada. Demikian kurang lebihnya kami mohon maaf. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam. Dan saya Al-Iman TV, sarana penyubur keimanan.